Okay, naana po ta sa to ang mga padula na ginagmay no pang pawala sa kalaay. Gitawag ni siya og Jack in Poy na ay premyo gamay. Nakagamay na dito bawi. Mao ni siya ang ano, mao ni siya ang ato ang mga padula no. Jack in Poy. O kinsa toy mapilde, mao toy maulingan sa kanang kaldero. Oh my God. Ang mudaog, tagaan og makadaog og 50. Pero di siya mapulihan ha. Ang makadaog dili mapulihan. Ang mapilde o hantod sa di siya mapilde. Okay na naanay reperiya white kasay white tudluay. Yes, ay tudluay. Oh sige. Sa pagtudluan. Okay, andam na ka diabetes. Eyes on me. Isa ka lang nila ilang kamot. O isa ka. Hindi ka human. O di mas nakakita kay na may harang ang gitna. Para ita. Oh sige. Ready? Round 1, ready, get set, go! Ay, isa. Uri-piri. Okay, ready, get set, go! Jack and Poy. Tabla! Sige. Sige. Dito. Jack and Poy. Oling! Oling! Uling. Standby. Okay. Okay, 50 pesos. Kinsay sunod, kinsay sunod. Kinsay sunod. Ala, kini. Di basta-basta ni kalaban. Ala. Okay. Impas. Si Nang Marlene og si Claire. 1, 2, 3, go! Jack and Poy. Up. Nabildi ko. Sige. Ibaba Kuha na siya. Butangin na guling. Butangin na guling. Pindi na siya. Hindi siya. Ala. Dara. Ang premyo nang. Ang premyo. Okay. Ay, ibaba lang na para di makibaba. Okay. Ready, get set. Si Lucio now. Ready, get set, go. Jack and Poy. Ayun. Saka. Ibaba lang. Balik. Okay. Ready, get set, go. Jack and Poy. Pilde. Hindi na ibaba lang. Sabi si Lucio. Agay. Oh, hinaya ang harang. Ang premyo. Ay. Si Mariana Palo si Lucio. Ready? Nakolbaan na. Ganun no. Get set, go. Jack and Poy. Grabing Lucio, undefeated man. Grabe Lucio, undefeated bay. Ala. Dapat pinyon. Yay, go. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Grabe Lucio, ay. Tara Lucio. Ay, muna naman ko kiringan niya. Grabe Lucio, ay. Sige. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Gasan? Baba. Ayaw paspase. Baba. Ayaw paspase. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Okay, premyo dara. Sige, ma'am. Ikaw, ma'am. Sige. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Balik. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Hello. Go. Jack and Poy. Okay, kita sinta. Okay.
Jack and Sige na. Sige. Jack and Poy. Jack and Poy. Kunupod! Nakunupod! God! Oh God! Eyes in me. Okay, sige. Okay, go. Sige. Okay, go. Jack and... Isa pa? Jack and Poy. Wala! Go. Jack and Poy. Oh! Ay, sabi. Jack and Poy. Grabe yung Claire. Nang harvest naman si Claire. Nang harvest. Nang harvest naman. Oh. Kaya na. Wow! Grabe. Sige, go. Wala, patay. Sige. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Chance niya. Wala. Pamano pa man nakita. Pwede pa man na. Basta kayo pa nasaka. Pwede na ito. Ikaw naman. Oh. Kadagabi sa sinurot na nila. Matay kwarta dahil. Mabala mo kay Sige, go. 1, 2, 3, go. Jack and Poy. Ala. Sige. Jack and Poy. Okay, go. Jack and Poy. Ako na to. Okay, lang. Lang. Ito si Kuya Dabe. Agay. Ginagmayay lang ni ba pero lingaw kayo. Tiguan. Sige. Jack and Poy. Yes, nakadaog na jud ko. Okay. Oo niya, kuhan pa. Okay. Oh! Dala. Yes! Dala ko yung 50. Okay. 1, 2, 3, go! Jack and Poy! Abla. Ala. Jack and Poy! Ayaw. Dungan. Ayaw. Dungan. Wala man ito nakita. Ano? Okay, balik. 1, 2, 3, go! Jack and Poy! Hindi gyapon. Pinta. Yes, 100 na. Grabing Maria. Oy, ng harvest man. Yes, salam. Okay, last 3 rounds. Ako lang ito ng 3 1, 2, 3, go! Jack and Poy! Atubang diri. Okay. Ito sunod. Go! 1, 2, 3, go! Jack and Poy! Okay. Last round. Kasi kayo mo daw ganun last round. Sige, 1, 2, 3, go! Jack and Poy! Yeah! Okay. Daga kasama. Atubang diri. Atubang. Dali. Parang nauga! Kikit sawa. Ang guys, si Bete nagabulingin. Wow, grabe ka, Klimo! Okay, salamat. Kabibo.